paysage antique. Il est des jours de rêve ou d'un poète éteint. Les souvenirs chantants sous le front vous bourdonnent. Heure démodée, vieillère qui l'on s'abandonne. Ma mémoire aujourd'hui parle grec et latin. Et tandis que j'allais en rêvant de Virgile, mâchonnant par lambeaux des vers inachevés, j'ai vu soudain germer aux fentes des pavés les vertes floraisons d'une riante idylle. C'était la mer d'azur et le blanc archipel. Une île, fleur de marbre, étroite et peu profonde, comme un bijou sirti dans l'anneau bleu de l'onde, et, plus bleu que les flots encore, c'était le ciel. C'était un frais gazon et des grottes ombreuses, où la source bavarde grainait ses refrains, et, dans l'or cru du jour, sous les astres sereins, les fières nudités des nymphes amoureuses. Jusqu'à leurs pieds bénis apportant ses baisers, le flot sonore éclaboussait la rive. Cependant que leur sein la pointe rétive, rayonnait au soleil de perles arrosées. Des couplets alternés à la vague mélodie, m'arrivaient en dansant sur la cime des flots. Des couplets qu'au lointain chantaient les matelots, sur les rythmes légers de la molle lydie. Et, tandis que l'écho des vers, les commentaires endormaient doucement mon oreille charmée, il me semblait sentir, dans la brise embaumée, de ces divines chairs l'odorante moiteur. Car des corps alangués des lèvres mi-closes, de l'épaisse toison des cheveux blonds et bruns, s'exhala l'entour l'ivresse des parfums, l'ivresse assoupissante où dort l'oubli des choses.